Kardom don marli atum, kardom kadokave aphan. Lasi pini puthot nanglitum pen kachetong thulong apot neli ning arongpiklo. Lapen neli nanglitum aphan neli kaiketa ningjelo, neli ke keklem kedam ington tilo. Nanglitum nanglang pibang avedet sitame, lapen nangkelang atum arat an aphan sitame neli ke choropiklo. Pima la-an vet nangkelang pita neli jakong longpon do, labangsi ne kekroi do. Lasi neli ke kaiketa kethat lapen mentuni ke kaprek kenangsot alam lo putangte neli ke upload po lapen paklangpo rat aphan lalo. To tangte non abang ke pini kachethan damji alam le chengpon lonang. Lasi ladak kechengsi nangtum pen pini kachethan ponji alam ke lalo, inut YouTuber pulote mesen. Tangte kopi apot labangso alamthe si nangtum chethan ponji lalo. Ladak YouTuber pulo tangte kechengsi kevangpo nangli methang a-fame kachethang aphan, dei, inut chethang klong abangphu rat atum nangpachini pre, rat atum nangliphan nahok le dam seme, o abuka lake YouTuber, amuka lake YouTuber le, halaso adim along lasonsi la kepaklang le, lapuson alam si alangli kethan le, dei, halabangso kapachiniji aphan si kechengsi putangte nangli a-fame aphan si nangli keklem YouTube ke. Jat le chethan aman sitame a-fame aphan lo lake, lake dak chipatu dam athai ave. Laso angbong pen dei YouTuber pulo tangte dei la kadokave a-fame aphan lo isi abang ke, pen isi pen abang ke nangli kopine bang ning ke ali long ole labangso ali longji mene pu labangso keklemdun lata isonlo. Lapen lason thakthak si kaprek kaprek dolang. Sitame halai ta pedo venang. Lasi ladak angbong pen dei ahok anuttin keklem kedam le kaprek labang ta itum chinidam kenangsotlo. Lasi komatne ke lason pudamon vlogging rat aphan vlog si kepaklang klang je nani ahem, nani ahem kahumri dam, nani inglong kahumri dam, nani langsun kahumri dam. Kosonsi kaprek kaprek lapusonsi itum aphan paklanglo. Lapen komatne atum abang ke lam non ason ison kethan si paklanglo. Mane itum ke reaction. Mate bang keselam along ladak chokche hoi langlepo, laso react kaningje dundun dei, mesenlo pute mesenlo pudun, lason ata ata dolo. Lapen komatne ke sonsi kaprek kaprek do-o dei, la YouTuber angbong ta kaprek kaprek ason amung do-o. Lasi asai dorep. Lasi asai dorep pipon ma putangte nangli kaselam video tame nangli sonthot jong selam-o pute nangliphan ipudun abang avedetpo. Non neli son son lam kethan lok pulo tangte neliphan ta lam kethan hiyan keji puvedetpo. Sitame komatne nangkelangdun abang dei, nangkelangdun abang hala tame isi kaselam kangtung abang ke laso adim laso abangphu keningje chokche chetlo le laho. Laso alamthe ke lapusonsi parodam ningje apotlo, lake parodamdedetlo pu dei. Halabangso kamatha pen lason kaselam atum ta do. YouTuber lapuson do. Lasi neli kepudamji abang ke lalo, ilitum aling le chethannon, sita nangli a-fame aphan lo mati dei. Lasi nangli react le klem, reaction le selam, nangli vlog le selam, nangli lam le thannon sitame nangli a-fame aphan lo. Lasi aphrang lalo kechengsi ke a-fame aphan pulo nangli ajat ason le nangli klem punon sitame nangli along kevangji abang ke rat pen chepame nangkokpo. Nangli a-fame aphan pulo nangli vlog in selamnon, nangli lam thannon, ajat le thannon sitame kechengsi ke nangli rat aphan chepame nangkokji. Lasi neli kepudam kangtung abang ke lalo, rat aphan chepamesenlo pulo tangte nangli kelang aphai dopo. Lasi non penang an YouTuber abang song karlu kopi apot rat ahirjume lapen alangli keklem kedam mesen mena apotsi alang angsong arlulo. Labangso alam ke nangtum kadokave theklong lapen kroilo. Lasi isi kechethan dam kangtung abang ke lalo, ilitum kachetonte hedi lake doveklo. Itum YouTube klem ra penang bong kachetonte do. Mane kachepu kachejong kadokave lapuson ta dokok thai mene ba avedet thai mene. Sitame lason apor ta nanglerok titi. Lasi kopi pon ma lason putangte nangli kaningje ba neli kaningje alam ne methang kachematha kechoklim pusi chematha thai. Sitame ladak kechokche keledamde dovek mate dokok thai dei. Komatne along ke dokok thai ba neli along ke dokok thai dei. Apotsi laso along nangpakengdunji aphan ke komatne inut bak ke vang nangkok. Lasi anuttin aning kamatha si prek ason thakthaksi edi chimun tame jo la lang la chimun pho sitame kachetonte do. Dingchet, arluchet, chet chet. Sitame la kachetonte sita isivet arilo mati lake. Seta non lason thaksi itum ta YouTube ta isi avelo. Athe itum YouTube alongsi ajat alam ta thavi. Lasi YouTube abang ke lalo itum thap lote itum aphan nanglangpo. Nangkelangpi ke rat si nanglangpi. Rat aphan nangpalangpi te rat aphan chepamesen nangji. Rat chepamesen lo tangte la-ansi nangli ardunji lasi. La eri chimun chedonde asonthotsi. Seta me akam ke isivetlo. Itum asai ke itum klem rapetlo. Lasi laso ari chimun ke klem nangnelo laho pura padojoi sitame, padojoilo pu tangte nangri ke avedetpo, nangdi nangduk dochotpo, ot thekthedetpo ke. Lasi asontin along sitame akam pidunlo, lapen halatum keklem hoi kalidet nangji ajat ason along sitame nangli react si kepidunlok abangphu, bang aphan kipudunlok, mane kechokche adim along kejondunlok abangphu pulo tangte halaphan pa-realize si di kechokche adim ne dak chokchedetlo pu pulo tangte nangli keklem, nangli lason lok keklem abang paklar dakdak non pen pachinidun tang kejongdun ta. Lante nangli lam o ahok laso monit kethanpo alam nangli lam angdengpo. Seta nangli halaphan inut abangphu aphan langselet vi amat halaso pini alam arjan paklang lote hala dak kejongdun, kaningjedun lam abang kalidet nangji. Lalo pu tangte nangli chokchedetpo lason kejongdun adet abang ke. Sitame abangphutin anuttin aphan tame lason kethandun, reply kepidun, mesen choklimlo pulo tangte nangliphan nangdengpo. Lapen nangli rat pen tame mesenpo. Lasi rat aphan kemelo pu tangte nangli viewers ta dopo. Viewers le kedo te nangli subscriber ta kampo. Nangli arlu ponbompo. Inut chethang klong abangphu YouTuber nangmanpo, lapen nangli fame ta dopo, nangli chethang opo mati. Fame ke lake dovekpo. Nangliphan nangchiki, nangkiri atum, nangliphan nangkekroi rat atum dopo. Lasi ajat ason le klem sitame kere damji abang ke itum YouTuber vek abangphu pulo tangte lake mesen pusi neli jongdam thippo. Lasi inut YouTuber pulote mesen tangte kopi apot pu alamthe ke lalo. YouTuber atum ke mentune ta amethang kopusonsi karluji ma, kopusonsi angsong angdeng keledun ma, kaiketa YouTuber pu atum ke kamatha do. Neli sitame do, nanglitum sitame do. Lake kopi apotlo pulo tangte athe nangli ta angsong karludun aphan ke nangli monit pen chepame nangkokji ke, rat pen chepame nangkokji ke. Lasi rat pen kachepame aphan ke nangli mesen nangpo, nangli lam kethan mesen nangji, monit aphan ning padokme alam than thek nangji, monit atum nangri meme alam rat aphan pachini thek nangji, monit atum ning padokme ason ahormu paklang thek nangji, di lalo pulo tangte nangli angsong arlunpo lalo. Lasi laso kiri loksi kare klemlo ke, lasi klemlo tangte nangli ke rat atum ning nangdokbomlo tangte nangli ke inut mesen YouTuber pu nangphan nanghok-etlo. Lapen nangli ke mesen pusi ladak. Lasi laso alam si neli kepudam, ladak kadokave amat ta mesenlo pu lata neli jongdam thipthe. Athe YouTuber keklem ta komatne ke bang aphan ke pasiksak dunlok aphan akamatha atum ta do thai mene. Lapen komatne abang ke kali, ini just lapu isi bak upload chokpo, la ingtonkok. Halason aphan neli pudam kali. Seta nangli klemvet, keklem ingtontedet atum aphan si neli ke ahokpet YouTuber pu tangte mesen pu pudam. Laso alam si neli nangthan. Lasi chethan damlo tangte do-olang, seta neli pading-o-elo. Lasi nanglitum neli lamthe nangdeng pen apot neli ning aronglo, lapen nanglitum share tha, pachethang tha, lapen nangtum un-an ke neli along neliphan ahu-or nangpin tha lapen ahirjume pajir tha. Si pini alam abang ke lapu-an si ingtonkoklo. Kardom.